Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dalam sepekan ini banyak beredar video viral di berbagai media sosial di Banjarmasin. Jika sebelumnya viralnya video terkait salah seorang kakanakan babinian sedang mengaji sekaligus berjualan di depan salah satu ATM, namun kali ini sedang viral pula video kada senonoh yang telah dilakukan oleh satu pasangan muda-mudi di salah satu tempat perbelanjaan di kawasan Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Timur. Dalam sepekan ini banyak beredar video viral di berbagai media sosial di Banjarmasin. Jika sebelumnya viralnya video terkait salah seorang kekanakan babinian sedang mengaji sekaligus berjualan di depan salah satu ATM, namun kali ini sedang viral pula video kada senonoh yang telah dilakukan oleh satu pasangan muda-mudi di salah satu tempat perbelanjaan di kawasan Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Timur. Terkait dengan mulai raminya beredar video salah satu pasangan muda-mudi ini, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 23 September 2022 memadahkan, pasangan muda-mudi nang videonya viral lantaran melakukan perbuatan kada senonoh dengan masih mengenakan pakaian seragam coklat ini bukan berasal dari peserta didik tingkat SD maupun SMP di Banjarmasin. Ini dibuktikan setelah dilakukan penyebaran informasi wan menanyakan kepada seluruh sekolah SD wan SMP di Banjarmasin. Nuryadi memastikan bila kedua muda-mudi ini ternyata merupakan peserta didik yang berasal dari tingkat sekolah menengah atas di Banjarmasin. Saya sudah mengklarifikasi, baik seluruh daripada kepala sekolah SMP itu tidak ada wajah yang seperti itu. Nah, kami ada informasi dapat bahwa itu tingkat SMA dan SMA yang ada di Kota Banjarmasin atau madrasah. Nah, kami, itu berita itu tidak benar untuk siswa SD dan siswa SMP yang ada di Banjarmasin. Jadi kemarin sudah saya tanya semua ke sekolah, baik yang terdekat di lokasi tersebut, itu tidak benar, tidak ada nama apa, wajah siswa seperti itu. Ya, Pak, dari Dinas Pendidikan sendiri adakah mungkin himbauan kepada seluruh sekolah untuk melakukan pengawasan kepada peserta didiknya, Pak? Harapannya tidak juga pengawas daripada sekolah, tapi orang tua juga harus sisi kontrolnya harus Ikut andil, ketat, ya. Sehingga kita jangan sampai nanti kecolongan dengan kebebasan-kebebasan anak sekarang. Mereka mungkin meniru-meniru di apa, di YouTube, di mana-mana, sehingga ini perlu perhatian bersama. Ini kami sangat serius untuk menekankan apa, keberadaan tersebut, sehingga anak-anak kita harus kita kontrol, baik itu tadi habis setelah pulang sekolah maupun juga nanti diyakini mereka itu sudah pulang ke rumah. Jadi harapannya orang tua peran serta yang banyak untuk melihat, mengontrol anak-anaknya, jangan sampai nanti keluyuran-keluyuran yang tidak apa, tidak negatif yang dihadapkan. Nuryadi pun menghimbau kuitan peserta didik untuk lebih mengawasi dengan ketat aktivitas-aktivitas anaknya wayah berada di luar rumah maupun wayah berada di lingkungan sekolah agar kejadian semacam ini kada terjadi lagi.